en un nuevo video. Ya vamos a pasarnos esta torre de gatos que no sé hasta cuánto llega, pero bueno. Miren, el gato con bota. Y vamos a ver. Oh my god. Me cambió la cara, pero bueno. Obi de gato. Pero no vamos a ir a este todavía. Uy. Tengo 3 oportunidades de pasarme esto. O sea, 3 vidas. Si me caigo una, ya tengo 2. Y así. Se entiende, ¿no? Es obvio. Pero bueno. Vamos a seguir. Tum, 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 tum. Que les quede claro que si yo me caigo, claro, pierdo un corazón, pero bueno, vamos a seguir. Uy, no, los ojotes que tiene. No te caigas, no. Uy. Uy. Aquí. Todavía tengo todos los cordones, así que bueno, vamos bien. No. Perdí un corazón. O sea, viste. Pero se podría decir, más bien perdí una vida. Esto no me quiero pasar así. Lo voy a pasar así. Ya, literalmente. Ok. Y lo de antes valió como que me caí porque literalmente yo me pasé lo que, o sea, cuando me caí bajé a lo que ya hice, así que vale. Los gatitos dicen Michi, yo diciendo cualquier cosa y dicen miau. Miau, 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 miau. Donk, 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 donk. ¡Loco! Ay no, perdí otra vida. Me queda una. Y podemos ir ahí abajo. O sea, no sabes dónde. Abajo, ahí del otro parkour. Ahora. Salto. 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 Pero ¿cómo se llama? Alto. O algo. Ay, no sé si diferenciar la D y la B. No sé qué. No sé.
No sé cómo decirlo, ¿ok? No me calles, no me calles. No me calles, no me calles. Uy, uy, casi me caigo. Dale, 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 dale. Ay, no, no, yo conozco esto. Sí, exacto. Nada más lo hacía en este por la seguridad mía. No lo hacía en otro porque si no me caía. No, no, no. No manches. No, no. No manches. No, mira la cara que me pone. Dice... Oni-chan. O dice miau, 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 miau. Uy, uy. Hay una mano acariciando al gatito. Uy. ¿Terminó? ¿Terminó? Oh my god. Mira. Congratulations. Trofeo, dame mi trofeo, que me des mi trofeo, mami. Bueno, no importa. Tengo una arena, o sea, la arena esa. Bueno. ¡Sí! Bueno, como prometí. O sea, si me caía, yo iba a ir ahí abajo, pero también voy a tener que ir abajo. Hola, bro. Uy. Ay, no, pero esto ni me lo tengo que pasar, bro. Bro, re fácil esto. Uy. Vamos a ver otro portal más. Pero no vamos a pasar de verdad esto ahora. Volvemos. What? Un McDonald's. Bien. Un gatito llorando. ¡No! No, no, no. No hay que regresar por... Ay, sí es cierto, ya muy tarde. No, ahora lo hago con esto. Uy. No, qué fácil, bro. Esto. Oh my god. El gato. Miren. Ojo. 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 Primero quería ver cómo era el parkour. Obviamente. No toquemos eso. Es muy tarde, no va para decir eso. Oh, no, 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 esta me la complico. ¿Qué? ¿Qué? Gatito Luffy. Ok.
Ya saben por qué es gatito Luffy. Tiene el sombrero y el pelo de Luffy. What the fuck? No manches. No manches. No manches. No manches. Chicos. ¿Qué es esto? Oh my god. Oh, no manches. Espera. ¿Tú salta esto? No. No me la contes. Hay chisme en el chat. Hola. Hola, mi niña. No me dijiste, mi niña. Chisme en el chat. Chisme. ¿Qué es esto? Ahora vamos a ver. Este barco conozco. Bueno, pero bueno. Vamos a jugar uno más. ¡Uy! Dale. Mira, sí, esta vez sin eso. Pero ¿cuánto hay que subir, chicos? Dios mío. Va a tardar una eternidad este video. Ay. ¡No! Exacto, vamos a tardar una eternidad. Mira, ahora sí, en serio. Ya no me voy a caer. ¿Te imaginas que me caiga? No, eso sería algo cruel si me caigo. Lo digo en serio. ¿Por qué? Chuy dijo una vez jugando el jueguito de que uno es un huevo, ¿viste? Ese huevo para cocinar. El huevo ese, el juego del huevo, que uno tiene que sostener el huevo y el otro es el huevo. Bueno, Chuy Minecito una vez dijo, bueno, estamos por aquí en una zona muy avanzada. Y dijo, espero que no se me caiga el huevo. Y se le cayó el huevo. Y bueno, huevo cocinado, pero huevo cocinado en el piso. No tiene sentido lo que dije, ok. Ok. Yo voy muy bueno. Bien. Bueno. Está. ¿Por qué todo el café acá? Ok. No sé por qué estoy haciendo esto. Café. ¡No! Bueno, creo que hasta aquí llegó el video. Chao. Bueno, chao. Bueno, ahora sí que chao.